kuchokera ku Kilimani tazindikirani kuti pali chibalaliko ndi chisokonezo chachikulu kwambiri mu ufumu wa mdierekezi kwathina. Buku ilili la chivumbulutso kodi mchaputala 9 amatifotokozera za pompho kapena kuti dzenje. Samverani, ndi masiku akumapeto ano dzenje la chipembedzo cha Satana kukutuluka utsi kwathina abanika wanthu a chipembedzo cha Satana. Masatanist abanika kwambiri. Mukawerengera chiwerengero cha iwo amene anali ku chipembedzo cha Satana tsopano nkumanena kuti akutuluka chikukula kwambiri chifukwa wabanika kuli utsi kumeneko. Abanika mphuno aulephera kupuma akuyendera nkhwapa kuli wamphamvu yonse kumwamba uku amene sasekerera ali ni zilango zakafinyira ali ni mapanidwe ayikayeke apaderadera amene amafinya anthu amenewa kotero kuti kuli chiutsi kwa bana kumeneko kuli zii autuluka wanthu. Chiphokoso chanditulukira pati nditulukira pati chikuchitika ku chipembedzo cha Satana tsopano. Chifukwa chake kuchokera ku Kilimani kwatuluka funso liunena kuti kodi brother Twaibu anthu amene ali ku chipembedzo cha Satana zikumveka mbiri kuti akufuna kutulukako kumapanga kuti kumenekoko kumakhala zinthu zabwino. Zabwino zanji mnyamata wa Chikilimani, bambo a Chikilimani kuchoka ku Kilimani, Akilimani inu nzabwino zanji zili ku chipembedzo cha Satana. Ngakhale kuli magalimoto, ngakhale kuli chuma, angakhale mutamva kuti ku chipembedzo cha Satana amagawa ma private jet. Koma ndikuwuzeni kuti ngati pali chinthu chovuta kwambiri kukhala nacho ndi kukhala membala wa chipembedzo cha Satana chifukwa ku satanic kumakhala kung'anjo kumene kuphana kumakhala paliponse, kumakhala nkhanza chifukwa chipembedzo cha Satana chimayendetsedwa mopanda chifundo. Chija chimatchedwa kuti mese, kulibe chisomo ku chipembedzo cha Satana. Na pamalo pamene palibe chisomo, pamene palibe mese, pamene palibe chikhulupiriro choferana cha chipulumutso, imfa kuopsezana kumakhala paliponse. For your own information, nyamata wa Chikilimani, mukapita ku chipembedzo cha Satana aliyense amakhala mkango kwa nzake, aliyense amakhala mpeni kwa nzake, aliyense amakhala futi kwa nzake. Ndi chipembedzo chowawa kwambiri. Mutifunse ife sitidzabwerera konso ngakhale zitavuta bwanji kupulumuka nkudzafika pano niyerekeza kuti ndzalowanso. Kuli bwino ndzita ndala m'madimbamu kuyenda wayawaya muno mu nkhalango zakamanda kulekana nkubwerera kumene kuli zokoma koma zozipeza kuzera ku chipembedzo cha Satana. Makosana kumakhala zopweteka, mukayitanizana kupita pa meeting kuti pali zokambirana. Nthawi ina iliyonse Lucifer amatha kulamula kuti nsembe ya lero ni yawa, angotenga chiseka ndi imeji kuchibwezera ku nyumba, chidzika chezani madamu chikadwale 2 days chikafe, eniwo atakhazulirana nkuwadya. Choncho kukhala kwa chipembedzo cha Satana kumangooneka kwa artificial mtendere panjapa zokoma nkumaziona, koma ngati pali chipembedzo chowawa kwambiri kukhalamo ndi satanic worship. Ndi chifukwa chake mfuwu wanditulukira pati umamveka kwambiri. Autisiliratu tili ku London anzawo, anyamata amayimba mafoni achina Adamu, amayimba mafoni achina David, amayimba mafoni wanthu amene ali kumeneko ali mmanambala wathu amatiimbira tingachite bwanji kuti tituluke, tingachite bwanji kuti tituluke. Dzana la anyamata omwewa akutchuka kumvekawa aliwaliwaliwa mastage olekanalekana kuti imbira foni wajada akatola ndalama zandaziona ku 36
Auvutitsa kaya tikadatuluka nafeso ndalama zo adatenga koma akuvutitsa achita bwa kuli chibweteko chachikulu kwambiri. Kadamfusa ndaziona mwana amene wangotuluka kumene ujathire cha jeno wa chipembedzo cha Satana tidakampeza ndi mamiliyoni kusate 6 uja. Mampempha kwa makolo ake kuti atatipezera munthu tidziyenda naye kuti mwina akhalenso mboni afotokozere umboni wa zimene zimachitika ku chipembedzo chimenechi ndi zimene akuziona lero. Dere tikukhalira upempherera ali ni mantha akulu. Anzake wasiya sopa mavuto kumeneko afuna so atatuluka. Chipembedzo cha Satana chimakoma kunja chimakupasani artificial freedom koma simakhala ndi mtendere wa mkati wa moyo wa munthu. Chifukwa chake cha mumadziwiratu amakuuzira mtuni kuti mkadzachoka pano mukafikira ku Bairodochi. Tsono nkati Bairodochi iwe Nkilimani wa ku Mozambiki ndikuti wandimva imeneyo ndi area 2 imene ndi Gahena. Mumakhalira mantha ku chipembedzo cha Satana, mumakhalira kuzizimuka ku chipembedzo cha Satana. Ku chipembedzo cha Satana mumathawa ngakhale uzuzu. Tsiku lina Bilimango amadusa mu mzinda wa City Center ntawuni ya Lilongwe tiri ku chipembedzo chimenecho. Ndinayima kiu kumbuyo kudikirira kuti Bilimango aduse mtima uli nje umaopa zili zonse wamantha. Munthu wa chipembedzo cha Satana ngwamantha kwambiri amangolimba mtima akafika popereka nsembe pamenepo sadeweza. Koma chipembedzo chimene sichimakhazika wanthu pa ufulu ndikunena pano chifukwa tikupita ku masiku osiriza mudzenje la chipinda cha satanic worship muli chiutsi chifukwa Mulungu akukwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano. Posachedwa tipita kokakocheza masatanist akuvuta kwambiri. Zina za manyazi mayina otchuka anthu odziwika amene akundivuta tituluke nafeso. Inu mmakhala bwanji ndi moyo ifa kuti akangotuluka atipha. Ine nkatuluka moyo wanga ukachoka ina andiuza kuti ntere. Kodi anzathu munatha bwanji akulirira koma pakuti chimene ndalandira inechi sichili nthumba ndipo sichogulitsa. Adachita ndi Ambuye nusowa chochita nawo ndimangoti Ambuye akuchitireni chifundo ngati nkotheka pothawa muthawire kwa Mulungu. Chifukwa ine ichi si cha business kapena sindachite kalikonse kuti ineyo mpulumuke nkukhalabe ndi moyo kufika lero kumapanga kuti munthu akatuluka chipembedzochi amafunika kuphedwa. Tsono ndikuyankhe mnyamata wa Chikilimani kuti ndizoona kuti ngakhale kuli mtendere umene timaumvawo koma mkati mwa dzenje la chipinda cha masatanist mumakhala mantha akulu ndipo chipembedzo cha Satana chimbokoma ukalowa koma tsiku lomwelo walowa umakhala ukusakasaka khomo lotulukira mpaka zaka zonse zimene ukhale kumeneko nthawi zonse umasaka khomo lotulukira. Ndi chifukwa chake mukafufuze bwinobwino nyimbo zimene zinaimbidwa ndi masatanist ana Beyonce achina Michael Jackson mukapeza kuti mkatikatimo muli mawu osonyeza kubanika amafuna atapita panja. Tikunena pano ambiri a chipembedzo cha Satana akufuna atatulukamo koma chipembedzo cha Satana chimakoma tsiku limene walowa ndipo tsiku lomwelo ukangolowa the same seconds umayamba kufuna kutuluka. Chifukwa zimene umapita ako tsopano umakhala kuti watulukira dziko la chilendo, dziko la azimu, dziko la mazangazime, dziko la mphenzi, dziko limene kumalengedwa mikango, dziko la njoka, dziko la sato, dziko la akazizi, dziko losausa kwambiri la dzinkhanira lokhalira ufa lero tikupha lero, kuona magazi akuoneka, kuphedwa kwa wana wang'ono, mifuwu ya wanthu osalakwa imakhala ikumveka. Tiwana ting'ono mwa adadi tikukulirira. Tiwana ting'ono tikulondola makolo wawo, timizimu tikubangula,
tindondocha tikulira galimoto kodi m'manyumba kodi malo olekanalekana kumamva diya adapha akazi wawo akumva sound my dear my everything akulirira my everything wawo adawachita chipongwe adapereka nsembe. Kodi mukuganiza kuti kumeneko ndi dziko la mtendere? Kamuli ukuiona, Fortune ukuiona, koma akulira mkazi wako amene udampereka nsembe. My dear, my everything, dziko limenelo labwino. Zimenezo ndi zifukwa zimene zimapangitsa kuti munthu akalowa satanic azifuna kutulukako. Ankolo, ulowa mshopu nkadiye zakudya ine nkadiye uona kukulondola patiru paja mwene kuyima panzera mwaona achoka nchinjingacho kukalowa nzera wina kuchoka tiru ina kupita matiru onse umaliza chifukwa kumbuyo kwa chinjingako ukubangula. Ankolo amene adachita nawo nsembe chipembedzo chitu nchobweteka. Musamaganiza kuti chipembedzo cha satanic worship kumakhala mtendere, ni bodza chifukwa nchokhalira kugulitsana moyo. Nkhani zovuta kwambiri, muyenda kuti mkakwere ndege pa airport mumva kumbuyoku Devi iwe ucheuka uona kuti na amayi wako amene udawapereka nsembe soba mtendere ukwera ndege koma akupa mbuyo mpaka mkati mwa mpando wa ndegemo uzikamva mawawo achimwene alongo wako unkagwirizana nawo koma udapereka nsembe. Dziko la choncho kodi lingakhale dziko lokongola ni lokoma ngati? Ndi chifukwa chake ambiri mwa amene adalowa chipembedzo cha Satana akuliralira kutuluka. Anzano otsatidwa ni malubino amene adatafuna wacha. Zosausa kwambiri, zovuta kwambiri, ndi zosausa kwambiri. Chifukwa chakuti kukhwima kumene mmakhwimira mumachita kuti ngati anthu aja mwawaba. Zina za mbali yawo ya moyo zimabwera kudzavutitsa ndiye umasowa mtendere. Taganizani kuti inu yomolowa chipembedzo cha Satanacho sana kupempheni kuti mupereke nsembe koma mukukaona ti vana ndi azinzawo azilongo wawo ndi azichimwene wawo amene anapereka nsembe abwera nawo kumwambo umene mukukachitawo kaya kulipate abwera nawo ku satanic pateyo akulira. Ankolo vide akudandaulira ukagwirizana naye mwana wache mwali munangotafuna ulere. Lero kumakhala kusowa mtendere akakhala yapa ndi chifukwa chake kawiri wanthu amenewa amakonda kwambiri m'mabichi adzikakhala m'mbali mwa nyanja adzikapeza mtendere adathawa kwawo. Michael Jackson ukapezeka ku Lisbon ku Portugal paja pali 99% oxygen yochokera mu nyanja ali pamenepo. Nyanja yopereka mpweya okoma kwambiri kuposa mpweya wonse wa dziko lapansi hotela imeneyo koma sizidatheke. Jackson ambatakalowa nyumba iyi chipinda ichi kutuluka ukhala khonde ili kutuluka ugona bedi kutuluka kupita pansi kutuluka ukwera bwato nibwezere pantunda kupita pantunda nibwezere m'madzi. Nkhani zosausa makosana zimenezi ndi zimene zimapangitsa kuti anthu amene ali ku chipembedzo cha Satana azisowa mtendere. Kodi mukudziwa inu kuti ena mwa anthu amene anakhwimira achana awo amaona ngakhala akapita ku pulpiti kuti akukalalikira ngati adachita chipongwe chimenecho amaona mgalimoto zawo mabodyguard samaona koma iweyo ni madamu muona kuti lero agula ina mawa agula ina sikuti amakonda galimoto zapamwambazo ayi koma kumakhala kuyesera kuthawa kuti mwina galimoto iyiyi nomakaona kaleka mere kamabwera mere akubwera dadi mami dadi usowa mtendere. Wanthu amasowa mtendere, masatanist amasowa mtendere kwambiri kusiyana ndi inuyo amene mukuyenda osauka dziko lapansi
amene mumavutika dziko lapansi ndikuchenjezeni, kodi mumagwira ntchito yanji? Dzingogwirani ntchitoyo basi, musamalakelake mutalowa chipembedzo cha Satana. Mukhutire nsalale imene mukulandira, mukhutire nkudula kwa katundu amene akudulayi, basi zitere pamenepo. Musafune njira ina yowonjezera ya chipembedzo cha Satana. Zimakhala zovuta kwambiri, chifukwa chake ambiri mwaone kuti akutuluka, ndipo ambiri adakabwera. Zikakhala kuti kuyimbiridwa mafoni niuyitanidwa kuti bwerani kuno kutitumizira kuti tikatulutse, ine sintulutsa munthu sataniki, ayi, amatulutsa Mulungu. Ndilibe mphamvu zomulanditsa munthu ku uchimo, ndilibe. Kwanga ndikungomudziwitsa zotsatira za uchimo wakewo, ndimakhala kuti ndathera pamenepo. Koma mphamvu zokalanditsa wanthu amene ali ku sataniki kuti bwerani walanditsa zovuta, ine ndingoyima pano kumaonetsa wanthu kuti ayi, ngakhale popanda sataniki munthu akhoza kukwera galimoto yabwino, popanda sataniki munthu akhoza kugona nyumba yabwino, popanda sataniki munthu akhoza kukhala ndi zovala zapamwamba, akhoza kumasangalala, chifukwa Mulungu ndiye mwini wake wa siliva ndi golide. Musataye mtima kugulitsa ana wanu, kugulitsa zina ndi zina. Kwanga ndikungochenjeza, ndikumpempha Mulungu mpaka lero kuti adzindipatsanso zina zimene dziko lapansi limaziona kuti ndi ulemerero, ncholinga chakuti anzanga adziwe kuti ngakhale kwa Mulungu kumakhalanso zokoma zachisangalalo zimakhalako. Mtendere Mulungu amapereka kwa wanthu, akhoza kumkweza galimoto yabwino. Ineyo nkhoza kukhala Land Cruiser, ndikhoza kukhala Fortuner, chifukwa ulemerero wa Mulungu zimenezo ziliko. Taona ife makobiri m'manyumbamo ali nawo anyamata ndasungwa na zimayi ndazibambo, koma sadakhwime paliponse. Musachedwe, bwerani kwa Yesu. Chimenechi ndafotokozachi ndiye chifukwa chimene anthu amafuna kuthawa akalowa sataniki. Kulibe mtendere, kumakhala wopsezana. Taganiza ndi kuti Lucifera abwera kuzachititsa msonkhano, amabwera akuoneka ngati ngelo wakuunika, besa chimabwera chili nyanga chikuopsa ngati china chake. Kodi uku kung'ona? Hayi. Kodi uku ndikangalu? Hayi. Kodi uku mfisi? Hayi. Chokuti chibadwire chako iweyo sunachionepo, chikubwera kuzakupanga address. Nilekeni ndingokuchenjezani mpingo ndi dziko lonse lapansi kuti achichepera, achisozera, musamakhumbire timitendere toyenda m'magalimoto timene anzanu achipembedzo cha Satana amapatsa anawo, nkumayendamo oyimba, nkumagulitsa, komanso nkumagula tinthu totereti. Amakhala ali pa mtendere kwambiri. Makamaka tsopano akayamba kudwala, mukaone mmene amakazunzikira ali pa bedi satanisti. Akumaona gahena ikuonekera kuti ija ya m'maganizo. Akuchita mantha, mzimu wa munthu ukusowa kopita. Kada ndipasa madzi ndimwe, kwapasa madzi akuti ine madzi ayi nimafuna phala, kwapatsa phala kumva kuti ine phala ayi nimafuna mkaka, kwapasa mkaka mumva kuti ine ayi mkandigulire thobwa, kwapatsa thobwa kuti ine thobwa la pansika ayi mukachite lophika na jere. Kusowa mtendere bwana, makiya alipoteropo zitafika pothina. Nkhani imeneyi ndiyosausa kwambiri, mchifukwa chake zikafika pothina. Ine nimakumbukira mnyamata uja Sincera amene adatsika pa galeta ndikuyamba kuyenda wapansi. Zikathina umatsika galeta la zitsulo. Anali na galeta 900 Sincera, koma adatsika zipolopolo zochoka kumwamba zikumuthamangitsa m'mapiri a Gilibowa. Nkhani zosausa. Kusataniki kuli chipwirikiti
kuli masauso kumeneku, anthu akukaula kumeneku, anthu akulira kumeneku, aukanika kudya kumeneku, tebulo ya awiri mwana anakhwimira uja kumabwera kudzadya nawo, kuchisiya chakudya kwangomwa madzi ukagona. Kodi mudziwa zimenezo inu? Kukhalira upita kunja kufundafunda kuti mwina akadapeza poti athawe, zovuta atu zinthu zimenezi.